Пии аймаандағы Салғын аалда сағамғы туста 209 чуртағҷы, ол санда 70 азыра олған. 2 чыл мының алнында орындағы школа чабыл парған. Амды чонға кирек пірігістернең мында культура туразы паза имнег пӧлии тоғынча. Анаң пасха тоғыс орыннары аалда чоғыл. Кізілер ӧӧнінде малнаң айғазып чуртапчалар. Пӱӱл июнь айда Салғын аал тастығ аалларны тилідер республика программазына кирілген. Чонның чуртазын чахсыландырар кирекке 980 муң салковай позыдылған. Хысха ла тус аразына мында илееде тоғыстар иділ парғаннар. Свет ит салғаннар пістің аалда. Сыыратаны прай наачы полыбысханнар. Мында ит салғаннар, хайди тирге сірерге, ну, глубинный насос турғыс салғаннар. Пожарный машина пар, чтоб заправлять поларға. Пістің аалда уже ӧріністіг, хара мағат прай чарыпча. Пу программаҷа мында ідӧк олғаннарға алынҷа ачых пӱдірілген. Мында прай тоғыс аймах тиріг турғызылған. Тынанып одырҷаң орыннар пар. Ол амды ырахтанох харахха сіліг тасталча. Аны пу наада пиидең комиссия киліп сынахтаан. Прай тиріглер кирек синҷе, палаларға хорғыс чох оңдайларҷа иділ парғаннар. Итсе сағам олар тып парбаанда, пеер пірдеезін кирбинчелер. Ӱлгӱдегілер тастығ аалларға хайығ айландырчатханы орындағы чонны тың чӧпсіндірді. Мында аалның кӧрімін иптир пасха даа тоғыстар ит саларға пӧгін пар. Ещё піске ниме, ТОС-тың пӱӱл 10 муң пиргеннер ещё. Ам пиломатериал полыс. Ну, хайда кирек полза, ниме. Ну, мына мында аны огородить пол салғам, пу клуб алнын ізікте прай салғас. Пу паркты прай, ниме, наачы полыбызарға. Ағастарны прай кислирге кирек. Салғын аалда пазағы чылда паза пір сидіксініс пӧгіл парар. Мындағы ӱс орамадағы чолларға сай урып, иптеп саларға кирек полар.